Ndang sarupa do didok di Matius 19 ayat 6. Sekarang kita bukan lagi dua, melainkan satu. Yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Hata ni natuatua dohononku tu hamuna. Tangki ma jala ulalang, galinggam ma jala galege. Tubu ma anak di hamu partahi jala ubalang, tubu boru ma hamu parmas jala pareme. Ima on joujou sialusan. Gokhon do joujoumuna, ro hami tulangmuna. Ima hami tulangmuna Rumasiang manang Silahisabungan. Sopoton na parjolo nangkin na sian Purba, na sian Bona Pasogit, sian Hodongodon, na sian Sigalingga, nang sian huta on, nang hami ro do sian Pangkalan Berandan. Di siala las do rohanami, ima hamu berenami na dua manjalo pamasumasuon parsaripeon sian Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu hata ni Debata di hamu. Pasahatonku ma songon hata ni Rasul Paulus tu jemaat di Pilippi. Di Pilippi, di 2, di ayat 2, didok: Hendaklah kamu sehati sepikir, satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. On ma modal dasar di hamu, pondasi di parrumatanggaon. Molo nga ditiop hamu on, mudah-mudahan dapot ma na nidokna hata ni Tuhanta, muse na mandok, ima di Markus 10 ayat 9, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Nang sarupa do didok di Matius 19 ayat 6. Sekarang kita bukan lagi dua, melainkan satu. Yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Jadi modal dasarna on nangkin tu hamu na dua, ima sian hata ni Rasul Paulus tu jemaat di Pilippi. On ma modal dasar. Jadi ma songon na nidok ni Markus nangkaning, di ma terjadi rumah tangga na denggan, na daulat di jolo ni Tuhanta. Jadi songon hata ni natuatua dohononku tu hamuna. Tangki ma jala ulalang, galinggam ma jala galege. Tubu ma anak di hamu partahi jala ubalang, tubu boru ma hamu parmas jala pareme. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggonggonan. Badanmuna ma so rasirang, tondimuna ma tong marsigomgoman. Sahat-sahat ni solu, sahat tu ortelan, tonga rondang ni bulan. Pasahat hamu selamat jala pasupasu sian Amanta Debata. Sai tongtong ma hamu dongan ni Tuhan. Mauliate ma hami tulang. Di pasahat